Adi onyan ningil apa assalamualaikum. Eh, sebenarnya bangku. Apa Om Santi Santi? Mi, Déwa Ratu tukang kletuk né cekak. Sajan jeg merokok bagian kan. Mik kan kéngkén kadang nyaplok mik né. Aduh, ah, mik nyaplok. Aduh, Déwa Ratu demen atin tiang ngayah dikit ngénten. Makilet. Kaman tiangé. Om. Sami. Nih, bagus-bagusan jero ya. Ini orang juga. Hah? Penéang. Main nak penéang, ya? Kapan naik? Engkén, yén bo jani menéng nyak. Adi sing buung. Kéngkén sing buungné nadan. Murah. Murah. Murah Batu Lepang. Uling ija. Né mara nanyem uling ija, uling kuni dini. Da, yang kan ida mantu. Agat sing nyak, ah. Da, Déwa Ratu. Rah, mai jerah. Diolas, rah. Adi, au, ah, au, ah, selat kursi, néné. Ah, ya. Masak dah selat kursi ke kéné. Ya, bakal kan nyak langsung gopong begitu. Déwa Ratu yén to man ngosot kumisné bisa sia bulan, yén jak ngelik-ngelik matané. Hah? Apa adané to? Petén gigi to, akah jagot? Ih. Apa lucu? Nah, orang lucu. Nah, orang lucu. Nah, orang lucu. Nih, masih dia lucu doang. Nah, aja gedé terus, gedé. Jadi olas gedé aja. Ayo malu. Ayo malu. Ya, gebek. Nah, ini bukan saja nyari gebek tadi. Ini ratu, biar mana yang nyata saja orang kan pembunuhan apa ya, kalau kat nih. Nih, ani muani break, ani lubuen berikan. Nih, bisa kerupuk lekat dengan ini. Apa dong wale? Eh, Gus, biar mani jak 3 kilo, 3 kilo, nak ngajang, nak proses ke keco. Déwa Ratu, dua besar. Hah, nya cocok. Nya sana sentrak, Bang. Nyomonin ketemu. Jadi rasa wen kata bayune. Ngatur, ngatur. Silang nepek sadek ngurahe. Rasa alat di hati. Alat-alat nanging tiang makita. Apa to, apa to? Kondén nak ngeliak ya sebab kan punyan biung ngoyong. Bisa kang ngelekas banyak itu. Ngerti kata ragone. Aduh, kemudian ngene jangan sana. Kéngkén model mik ini ya. Bilang mat kelot touring. Aduh, titiang mriki teh kénten. Kita kene ni jero mangku kekaran we. Belain cek mik ke sadadan, sengak jero mik rago, apa kene. Cek cekuang kuing. Eh, jaba kaplok ya jero mangku, eh. Padahal aku madé konsultasi cang aja tiang gitu, ya jero mangku. Banyak tiang rahayu, selamat, kan, gitu. Munyi ke gelangnya udah bagus, soalnya pantas begitu bergudeg. Aduh, Déwa Ratu, nak tiang apa naik nika, Bu? Wénten ké titiang riki ring jagat Tirah, ngiring lantas sapatitah Ida Hyang Betari, Ida Walu Ratang Tirah. Mat kéngkén kadéné ngomong. Ratu jadi jauh kadén yén rereh nyén Napi wastané aéng né, nasi sidoban aéng né. Bisa ngeliak, ampun orang-orang né. Beli jebos medal, dong diolas ampun orang ragané bisa ngeliak. Madué lantas putra asiki sané mawasta Diah Ratna Mangali, Ida jegég. Sakéwanten ampun marabian mrika ka jagat Kediri Raja sané mangkin wangsulanga mriki malih ka jagat Dirah yén salah Idané, ibuné bisa ngeliak, kadéna okané bisa ngeliak lah. Jani ada lantas i déwék ngelah nyama besik madan Yai Rarung. Yén dija kadén polongé sing ada ajak matimbang wirasa. Kok jani ya ada nyang nengok. Lo, Rarung lo. Oh. Eh, karung kok niki, karung, karung, dija karung. Lo, pesuang déwék nyainé pada ajak mau matimbang wirasa lo, sesungian nyainé kawangsul mai ka jagat Dirah. Rai, ai, ai, ai. Apa ya dari Rarung bisa tapiok ya ama. Ai, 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 ai. Melengket lo. Ajan jelek luung nyelekit kita munyi nyén sereng amah tapiok ringi polon ini. Pesu lo, Bang Raja mau ini ngepitung lo, Rarung lo. Rai. Engkén. Jani yang pesu, Rai. Ben pinang nak ben mani, berdua, berdua abang bengaya dini lagi bi, kita ke jani, bang peno ngaya wangi. Yén jani yang pesu dija pesuang yang Rai, di tengah apa di sisi? Ini mara jelema soleh. Ini maling takon dak murah lah. Ya pesuang itu boleh ke sisian. Ini murah nemu lengan masak di tengah, udah nama sisian. Yén cara Bali nak di tengah ke sisian, sing adané ra. Yén nak di tengah nama celap. Mungkin maksudnya murah di tengah kalangan, Rai. Pasangnya tepuk jak aja gitu, Mbak. Rai. Engkén lo. Engkén? Sing mabalik ke persis cara kuir ngiring telu. Aja. Nah, kéto, cang gamelane sing kéto, cang ija. Samprang sampring masih pangangas. Jadi asta to kéné lho. Jadi luung énten. Sumrang samring masih pangus. Jegég luung mapunya bener. Dia nak cang kéto ya, Rai. Man. Aduh, man. Demen nih. Demen nih ngayah ini. Rai. Engkén? Kéné jaman ngeto raya dini seken demen aja, Rai. Nyén sing demen pasti pasraman, eh. Saja demen apa mawinan demen? Apa mawinan demen? Oh, man pules manten. Ah. Demen ati ngatur ayah di pasraman jero apa adané jero Nyoman Sakti sing itu. Ah. Dija buin ngalih. Dija buin ngalih. Di Kuh Arta Brana. Aja. Banyak liu. Sisia liu tak kenyi man lajang liak ini. Tepuk tangan untuk pasraman jero Nyoman Sakti dino. Taksu Nyoman Sakti. Oh, taksu Nyoman Sakti. Eh, taksu rancang, eh. Oke, oke. Plékot kan gitu, Cang. Saja dong pendengar teman, Rai. Adi ada nanya tepuk tangan di olas. Buah berangan, buah kedongdong. Tepuk tangan dong. Oleh nyinah tepuk tangan, nak dingin konyang nih. Nyén deh sing nyak tepuk tangan. Madak, lumadik. Itu bagus gerang, betul kan tepuk tangan nih, nih. Kéngkénan tuan. Oke, baik. Itu udah bagus sering di mama tuh, di itu dan biasa mah gitu. Nih, tunangan, kata cara nyi. Aduh, cara kayak Ah, ah. Cara lidi. Cara gerang trik. Bisa ya mani cetoning lapangan sepupuk lekat, eh. Bilang betul. Saja kéné demen man ngatur ayah di raya, Gobinedo, kéngkén. Nah, isin gumi ada nih. Isin gumi. Iya, mula ada jelék, mula ada luung. Oh, gitu, Rai. Benar. Mik nyi nak memeto, sing kan. Aduh, ya, Bumi. Kéngkén gedén kena, oh, nyak, nyi. Nah, tuni ya sing nyak, kalau kamu pentil, menurut Mi. Ah, pentil ya, malu, sangetang pentil. Oh, iya, ajak pentil di belakang. Oh, ada tunangan nih, Mei. Eh, dah. Adi kéto, dah, adi jalan tunangan nih. Ngoyong di bucu. Mriki jero. Ya, tunangan dini, Rai. 1 kilometer dari rumah, I'm jomblo. 1 kilometer uling jumah. Oh, jomblo. Saja, nya coba takon-takon mani-mani sing kéto, 1 kilometer dari rumah saya jomblo. Ah, jadi ada beban cewek sih itu, Rai. Né jero mangku né rayu nya. Ané ngelahang mik ya. Ora pentil lalu mik né. Aduh, yé, ané né, bujur mangku né, duni mentel mik dia kan dulu, nggih. Yé, ané nyi ngelah mik, ragané ngelah mik. Mau banting guminé. Jero mangku ngelah mik gitu. Jero mangku ngelah mik. Cang mentel gitu. Ini mentel. Eh, matren. Dados tiang mentel mik jero mangku. Pas nak badan kenten lagi mentel, wah, ya, cepot jero mangku. Jero mangku bekenyang ke 32 lagi kenten, Rai. Ada gitu? Apa? Saja. Kéngkén maksud ini? 32 kéngkén? Gigi kan putih gitu. Iya, jenang ini kan kejam putih, kita keluar dalam putih. Maksudnya kéngkén? Iya, cara memeriksa. Apa? Cara memeriksa. Apa kan gitu? Luar dalam cara memeriksa putih kejam. Eh. Kéngkénang né jani ban modaya ngelah tunang nakané buka beli. Ketara, ketara beli ping pindo ngajak somah timpal katungalu. Yes. Sing masih anggo. Ganti si baterai ini jero mangku. Kelepak, kelepak gini nyak, cara pian nyak jero mangku, kelepak, kelepak. Ya apa ada nek kelepak, kelepak, nah. Kelepak, kelepak. Heeh. Eh, dan toleh ni, tekan deh, cang kesengsem jak kulit jero mangku lagi ni. Ada kulit kesengsem ini. Hitam manis tekan, Rai. Di Twitter nih, di manis nih. Bé, jangan ini, yang hitam manis tuh, ini polos ini hilang, bodoh juga. Eh, ini rayu-rayu, coba aku coba tekan aja. Sebilang ngajakin tiang jero mangku, Ngaku Buda Wage, Buda Kliwon. Subilang ngadegin tiang jero mangku. Bayu gedé nanging anun jero mangkuné uwang. Ulian jero mangku mangontreng. Tiang milu masih mangontreng. Ulian jero mangku nyeleweng. Tiang milu masih nyeleweng. Aduh, beli jero mangku. Pisan aja menang. Aduh, Déwa Ratu. Bisa Ratu ni bisa milu dini, nah. Oh, makanya cang orin, cang takon. Sabar, tapi jero mangku kan sing itu timpung ke buku dininya. Aing kisah dah malu rabiné. Sana ale kisah dah malu banyak kisah sana ngene. Saja masih gitu, Rai. Kéké kenal lo ni kesuka. Ada kéké. Jangan main bagus, Ibu. Nah, Ibu, Ibu. Rai, suba magending saja. Yang magending. Nah, magending. Yang kan magending nih. Kondén, kondén mulai jero narang, kondén mulai. Kéngkén panitia, kondén mulai jero, kondén mulai jero narang. Adi kok medeng ini. Joget, joget, joget. Sing punya ide. Kondén yang kal magending. Yang kal magending malu. Yang kal magending nih. Coba, coba orang ngerti. Coba tes tukang tuk, ija men tukang tuk. Tukang tuk, ija men tukang tuk. Gedén tukang tuk, eh. Coba tes malu nih. Coba tes malu. Uang keras. Ya, betul. Kéngkén nih ke lantas. Dan, dan, sabar, sabar. Nak telah nih. Suksma jero mangku. Yang kal magending nih. Kéngkén, Mbak, Nyalin dia boleh ngipi ngatur ayah di 2 hari ngatur ayah nawa apa magending kan? Magending ya. Budi, kéngkén berapa bersiap yang kal magending? Celak, celak, celak dogén beli. Tuk. Kéngkén tukang tuk. Eh, beli tuk. Ah, beli tuk, ampun tiang tuk. Tuk dia orang beli, itu jangan tuk. Yéning beli jani kangen kén tiang, jelah HP-né, mancing rinduné, gangguang lewat teleponan. Yastun matunangan macam-macam. Kéngkén carané pang Tiang sing kéngkén, yén beli sai teleponin tiang. Hey! Gangguan manusia. Eh, isi kating paku di mana? Adi lara cemburu lo. Eh, biasa kan, Jo? Sing ngidang ngelir, sing. Lemu punyah. Getah sarap dia tu. Pasti liunan arak je nak. Aduh, nyén yang rancah itu ke situ. Ada bén yang malunan bén senian jo rai. Cara nak ajak kucit gini gayanya gitu. Iya lah biasanya. Kalau sudah ini gerada geruduk. Dia masih coba kami lemong. Jam kuda kadang sepuluh.